بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin i ɣ-d-yesmaqen lawan-agi daxel tmurt di lɣerba, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akkagi daymen ad nuɣal ar tnuba-nneɣ tacerɛit bac ad nerr imseqsiyen-nwen tceggɛem yal ddurt, yeɛnan ameddur n wemdan, win i d-iṭɛen ar tcerɛit. Yerna d sswalat, ncallah, imeɛnen aṭas, d ayen i nettḥulfu, i nettḥussu deg wayen i ɣ-d-qqaren aytmaten-nneɣ i d-nettmagar, belli sswalat-agi d ayen i yettekksen agur d ameqqran deg wayen i temsal i yeḥwaǧen lewjab acerɛi. Yerna kul ddurt ara sfen-d ar ɣur-neɣ inebgawen-nneɣ, lmacayix, lasatida, ddakatira, bac ad ǧawben, ad fken lewjab imeɛnen i ibedden ɣef lsas n tcerɛit, yerna d ayen ay yesfaydi gma-tneɣ i d-iceggɛen sswal-is, akked aytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, yerna ad sen-nesṭuqqet sslam, u ncallah ndeɛɛu, nessaram Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-id-ifk lixlaṣ, a ɣ-id-ifk nniya, bac ad nelḥu d tiqeddimin iṣeḥḥan, i yezdigen, s udem n nniya-nni iǧehden, ɣef ubrid n lejdud, ncallah taɛala. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burebya, merḥba yes-k a Ccix. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم. Sslam ورحمة الله وبركاته. Ass-agi sswal amezwaru-nneɣ d weltma-tneɣ Wiza, Martina n Meqleɛ, testeqsay, teqqar belli tura ur ẓriɣ ara, nnan-as-id neɣ teɣra-tt, nnan-d la kan lɛibad akkenni, Sidi Rebbi subḥanu ur iqebbel ara ttawbat. Meɛna ḥetta walaw bɣan ad tuben, neɣ bɣan ad uɣalen ar ubrid, balak ṭṭuqqet texnunasin i xedmen, neɣ aṭas tuccḍa i ccḍen, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ur iqebbel ara leɛmal-nsen, yerna am akken weltma-tneɣ-agi teɣra anda nniḍen, anda nniḍen belli Rebbi yettsemmiḥ kullec. Ḥaca yiwet akken lḥaǧa, tɣawsa, ur ẓriɣ ma d-tenni ddeɛna, ma d, teqsay teqqar-d anwa wigi tura, u Sidi Rebbi ur iqebbel ara ttuba-nsen, ur iqebbel ara taẓallit-nsen, neɣ ayen. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, tadwilt-agi daymen nettɛawad-itt-id ad d-tawi lxir, ncallah, i temnaḍt n Lezzayer, ncallah. Ad d-tawi, amek yeqqar, tafat i wigad-agi ad d-yesteqsayen isteqsiyen-agi i ad d-yettasen ar tilivizyu, neɣ wigad-agi deg iberdan. Akka, i wakken ad d-nerr fell-asen, i wakken kadalik ad sen-nekkes uguren, amek i d-tenniḍ a lḥaǧ, i wakken ala lxir ad d-tawi, ncallah, tadwilt-agi, ncallah, ad tt-idum Rebbi, ncallah, akka, u ad d-isers fell-as lixlaṣ, ncallah, i wudem n Rebbi subḥanahu. Asteqsi-agi, ma d-nas ad nwali a lḥaǧ ɣef ttawba, Rebbi subḥanahu ihḍer-d ɣef ttawba-agi, ihḍer-d di yiwet n ṣṣura meqqar surat ttawba, isemma-yas surat ttawba, s yisem-is, ttawba. Yiwet n ṣṣura nniḍen anda ihḍer-d mliḥ ɣef usteqsi-agi, anwa Rebbi ad yeqbel fell-as ttawba, anwa ur yettqbal ara. Hi surat Nnisa, laya 17 u laya 18. Tella laya nniḍen kadalika yellan di Lqur'an Lkarim, di surat Ccura. Wahya, ihḍer-d Rebbi kadalika, Rebbi yettqbal ma d-yuɣal lɛebd ar ɣur-s. Ttawba tamezwarut, ilaq ad nẓer acu-tt lmeɛna n umeslay-agi n ttawba. Yakk imuslawen n tutlayt taɛrabt qqaren-d taba ay raǧaɛ, d rruǧuɛ, ma d-tuɣaleḍ. Yeɛni anwa d-ittuɣalen? Iɣelḍen, win ay yeccḍen, win yeɛni ur yefkan ara azal i wawal n Rebbi, neɣ i lfara'iḍ, lwajibat i d-iwjeb Rebbi fell-aneɣ, iferreṭ, ifelṭa, yeɣleḍ, neɣ yeɣleḍ akked yimdanen, neɣ yexdem tixunanin, amek i d-nniɣ, asmi d-yuɣal d-nini taba. Taba, yeɛni yuɣal-d, raǧaɛ, yuɣal-d Rebbi subḥanahu. Rebbi ad d-awiɣ layat-agi snat neɣ tlata, i wakken ad nefhem anda Rebbi yettqbal, anda yettqbal ara ttuba. Idan ttuba, akka amek i nwala, d win ay ɣelḍen. Rebbi acu d-yeqqar deg yiwet n laya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سورة النساء: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، من قريب، فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu di laya-agi, tawba anwa ɣef acu itub Ṛebbi? D widak ixedmen ssuɛ. Ssuɛ d leḥram, d ḍḍulm, ḍelmen medden, ččan imdanen, ukren, tɛeddan ɣef ccaraf, ɣef nnif. Wigad-agi xedmen-ten bijahala, ẓran belli d leḥram ur ilaq ara, axaṭer win ur yeẓran ara, Ṛebbi ur t-ittḥasab ara, axaṭer ur yeẓra ara. Walakin win yeẓran iɛemmed, Ṛebbi isemma-yas bijahalatin, s lǧehl-ines, axaṭer-nni ixulef abrid n Ṛebbi subḥanahu. Wigad-agi xedmen sseyyi'at walmuḥerramat, yenna-d Ṛebbi, ثم يتوبون من قريب. من قريب, agi lɛulama acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is sin lmeɛna. Tamezwarut, ur ttɛeṭṭilen ara ad tuben. S lɛejlan. S lɛejlan. Ur ttɣimin ara aṭas alamma yuɣal leḥram-nni ttun-t. Ad uɣalen ad xedmen leḥram nniḍen. Ad uɣalen ad t-ttun. Ɣef wagi, imusnawen imezwura qqaren-d, yeɛni, ur ttɛeṭṭilen ara di lqaḍiya-agi ad tuben. Tuba mubacaratan. Llan wiyaḍ nniḍen d-yennan عن قريب-agi, أو من قريب, lmeɛna-ines uqbel ad mmten. Ur ttmettaten ara, u nutni ur tuben ara, ur d-uɣalen ara ɣer Ṛebbi subḥanahu. Idan Ṛebbi yenna-d wigad-agi, atan ad itub Ṛebbi fell-asen, ad iqbel tawba-nsen, acu sen-yehwa xedmen. Ula ma yella d ccirk n Ṛebbi subḥanahu, umeɛna uɣalen, ndemmen, ǧǧan ayen yeɛni i sen-yenna Ṛebbi ǧǧem-t, Ṛebbi ad itub fell-asen. Yernu-d laya nniḍen, yenna-d: ألم يعلموا, ay lɛibad, ur ẓran ara, أن الله يقبل التوبة. Atan Ṛebbi yeqqar-d: يقبل التوبة عن عباده. Atan Ṛebbi ad yeqqar, Ṛebbi yeqbel ttuba ɣef lɛibad-ines merra. Ulac wagi anda i s-yehwa yella. Tamnaḍt anda i d-yekker, ula ma yella d lkeffar kan anda yella, ma yella itub, Ṛebbi ad yeqqar: ألم يعلموا, ur ẓran ara belli Ṛebbi يقبل التوبة عن عباده. Ṛebbi yeqbel ttuba, d lɛibad n Ṛebbi, d Ṛebbi i d-ixelqen. Ṛebbi ad yeqbel ayen xedmen. ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. D Ṛebbi i yettuben. Ma yella Ṛebbi ur yettub ara, ad nuɣal d iyusin, ad neyes, ad nesɛu le désespoir. Ad s-nini ad nkemmel kan di txunansin-agi, ad nkemmel kan di leḥram-agi. Lḥemdullah, Ṛebbi d-iqqar: يقبل التوبة. Ṛebbi yettqbal ttuba. Ṛebbi ma tuɣaleḍ ttubeḍ ɣur-s, iḥemmel ttaibin. Amek i d-neqqar daymen di tedwilt-agi, iḥemmel, mačči kan yeqbel, iḥemmel. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ttawabin d win i d-yettuɣalen kul merra ɣer Ṛebbi subḥanahu. Kul ma yeɣleḍ yesteɣfer Ṛebbi, sina Ṛebbi semḥ-iyi, Ṛebbi iḥemmel-it aṭas aṭas. Laya taneggarut di surat Ccura yeqqar-d: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Ṛebbi ad d-iqqar yettsemmiḥ, yettfasi, yeɛfu. Lɛefw, lmeɛna-ines ad yefasi akk ayen i txedmeḍ di tektabt-ines, alamma d tektabt-inek, alamma d ur tettafeḍ ara seyyi'a. Ṛebbi d lɛafu. Amek i d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، فاعف عنا. Semḥ-aneɣ a Ṛebbi subḥanahu. Tura ad nuɣal ɣer usteqsi-nni, ad t-nessegru. Acu i d-iqqar Ṛebbi ur yettqbal ara? Di laya nniḍen: وليست التوبة, atan awgad yesɛan ttawba, للذين يعملون السيئات, widak ay ixedmen ayen n diri, ay ixedmen leḥram, ay ixedmen ssu, ay ixedmen ḍḍulm, wigad ur sɛan ara ttawba. Ɣef ayɣer? حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين, mazal ṣṣifa wis sin. Ṣṣifa amezwaru. Inna dagi ttawba n Ferɛun. N Ferɛun. D win justement tella laya swaswa. D win ay yinin atan xlaṣ ṛṛuḥ ad teffeɣ. Xlaṣ, Ferɛun akka iwala lɣaraq, iɣreq. Ṛebbi yenna-yas: الآن آمنت, xlaṣ. Yenna-d fell-as: قال آمنت, acu d-yenna Ferɛun? آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Ṛebbi, acu i s-yenna? الآن، الآن، وقد آمن, am tura i iban ubrid. Yebɣa ad d-yini belli Ṛebbi subḥanahu ur yettub ara ɣef yiwen neɣ ɣef lɛibad ay yeqqimen alamma ṛṛuḥ ad teffeɣ. Alamma tetteffeɣ. Ɣef wagi i d-yenna Ṛṛasul deg yiwen n lḥadit nniḍen, yenna-d: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Yeɛni ma ur d-tewwiḍ ara ṛṛuḥ-ines, ur yesselqaf ara, ur yesselqaf ara, dinna Ṛebbi ad yeqbel ttawba-ines. Ula ma iɛac yiwwas, yumayen, telt ayyam, itub, Ṛebbi ad itub fell-as. Walakin ma yella ṛṛuḥ tebda ad teffeɣ, wagi d lmeɛna-ines. Yeɛni ḥaḍer lmut, lmut xlaṣ. Firɛun amek? Yella, yeɛni ay yekcem ad yettuɣal deg waman, di lebḥer, ay yetteɣraq. Ṛebbi yenna-d tura ttawba ulaḥedd. Axaṭer tura tettubeḍ bla nniya. Armi twalaḍ tɣerqeḍ i tettubeḍ. Nniya d win i d ṣṣeḥ di ttawba. Fancagi ma yella yiwwas Lɛebd itub ar Ṛebbi sebḥanu, izmer ur ixeddem ara ula d yiwet lɛibada. Walakin nniya-ines telha, yuɣal-d ar Ṛebbi, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Wigad-agi Ṛebbi yatubu ɛalayhim. Ṣṣenf wis sin, ṣṣenf-agi الذي لا يتوب عليهم, idan d wigad anda ṛṛuḥ-nsen ad s-telqaf. Wigad-agi Ṛebbi ur yettqbal ara ttawba-nsen. Ma yella ṣṣenf wis sin, والذين, ikemmel-d Ṛebbi laya, acu i d-yerna, wala الذين يموتون وهم كفار. Ad mmten ur kefren, ur uminen ara. Ur uminen ara, akkagi, qqimen akken i lḥayat-nsen, ur d-uɣalen ara steɛṛfen s Ṛebbi sebḥanu, ur d-uɣalen ara wakken ad d-inin aql-aneɣ nexdem ayen n diri, qqimen akkenni, u mmuten d lkeffar, wigad-agi Ṛebbi sebḥanu ur yettubu ara fell-asen. D sin leṣnaf-agi kan. Ma wigad yeqqimen irkulli, ula ma yella yiwen wass i d-yeqqimen ukan di lḥayat-nsen, tudert-nsen, ma tuben, ula ma yella xedmen d ccirk, ula ma xedmen lmuḥerramat, Ṛebbi ad yeqbel ttawba. هو الذي يقبل التوبة عن عباده. D netta i yeqbel ttawba, ad neḍleb Ṛebbi wakken ad itubu fell-aneɣ. Meḥsub akken nesla ssir akked lḥadsa-agi i d-yella awaxer surat Lfurqan, ayat Ṛṛeḥman: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. سيئاتهم حسنات. بارك الله فيك. Ssir akked lḥasanat, in ca Allah. In ca Allah, ad itubu Ṛebbi fell-aneɣ. Sual wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed Bwira, yenna-k yeɣra i lḥadit akka belli yeqqar, lḥadit d ameslay ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar belli izmer ṭṭaɛa n lwaldin ad terr win ad iruḥen ad iqbeḍ ṛṛuḥ-is. Lmalak ad ikellef Ṛebbi ad iqbeḍ ṛṛuḥ-is, izmer ṭṭaɛa n lwaldin, kan tuqet ṭṭaɛa n lwaldin ar yiwen umexluq, i gma-tneɣ, i weltma-tneɣ, ṭṭaɛa tḍuɛ mliḥ lwaldin-is. Izmer teswiɛt-nni ad iruḥ lajer-is, izmer ad s-iwexxer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nnig lḥadit-agi, ɣriɣ, ur ẓriɣ ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Gma-tneɣ Muḥemmed itubu deg-s. بارك الله فيك الحاج. Ṭṭaɛat lwaldin, lḥaǧa i d-nehder fell-as i tedwilin drus. Afiɣ xaṭer ṭṭaɛat lwaldin, lɛulama, d netta i d kulci. Axaṭer afiɣ layat i d-nenna, nɛawed ad t-id-nɛawed, وذكر، من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Lwaldin d nutni d ṣṣeḥ. Ṛebbi aṭas n layat anda iqqar-d: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Ad iqqar liman n Ṛebbi sebḥanu, u ṭṭaɛa lwaldin akken i leḥḥut. Ur tezmireḍ ara ad tferqeḍ gar liman n Ṛebbi u ṭṭaɛat lwaldin, ur ttferriqeḍ ara. Tis snat: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك, lmeɛna-s وأوجب الله. Qaḍa dagi lmeɛna-ines farḍa, igzem-it Ṛebbi ad tḍiɛeḍ lwaldin. Ad iqqar ṭṭaɛat lwaldin-agi d ṭṭaɛa n Ṛebbi sebḥanu. Ur tezmireḍ akk ad tṣubb ṭṭaɛa n lwaldin. Anda nniḍen iqqar-d: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Lwaldin, lwaldin. Ṛebbi d-yettweṣṣi, iqqar balak lwaldin, lwaldin, lwaldin. Ṛṛasul mi s-steqsan, iqqar-as: أمك، أمك، أمك. Di yiwen lḥadit iqqar-as kadalika tawwurt neɣ lǧennet-inek attan ddaw iḍarren n yemma-k. Lǧennet-inek attan ar baba-k, tawwurt n lǧennet attan ar baba-k. Acḥal imeslayen i yellan d lɛacarat, lɛacarat n layat neɣ n laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ɣef annect-agi, ṭṭaɛat lwaldin-agi aṭas n lumuṛ i tesɛa. Tamezwarut, Ṛṛasul mi s-yenna: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. Nnan-as anwa? من أدرك والديه أو أحدهما. Iselḥeq-iten-id, ولم يدخل الجنة. Yebɣa ad tini lwaldin i yekcamen lǧennet. Idan yekcem lǧennet. Lwaldin, ukan ad tḥeṣleḍ, ad tedɛuḍ, ad tiniḍ: "A Ṛebbi, aql-i deg yiwen n lmuṣiba kada, ḍuɛ lwaldin-inu. Nekkini d ṭṭa'iɛ, kkes fell-i ugur-agi", ad t-yekkes Ṛebbi sebḥanu. Am lḥadit-nni i d-newwi aṭas iberdan, tlata-nni i d-kecmen, yekcem ar yefri, yeɣleq fell-asen yefri. Yeɣleq, yiwen idɛa: "A Ṛebbi, iferreǧ fell-aneɣ." Iferreǧ Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ḍuɛa lwaldin-inu. Axaṭer nekkini d ṭṭa'iɛ. Ɣef wacu-agi imusnawen nnan-d aṭas, yeɛni, n lfeḍl i yesɛa ṭṭaɛat lwaldin. Ɣef wacu-agi ma wten-k-id, maɛlic, ma sufɣen-k-id, maɛlic, ma lwaldin, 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 ad tettuɣaleḍ ar ɣur-sen akken arama mmuten, axaṭer lǧennet-inek attan ar lwaldin. Ɣef wacu-agi yella yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yiwwas t-id-awiɣ, wagi d asteqsi, yeɛni, n gma-tneɣ-agi i d-isteqsan asteqsi-agi. Iṣeḥḥa lḥadit-agi neɣ ur iṣeḥḥa ara wagi lḥadit-agi? Lḥadit-agi rawahu Limam Tirmidi. Aṭas imusnawen i d-yennan iṣeḥḥa. Ɣef axaṭer-nni lḥadit-agi mačči d